3. osa. Urvaraba krollid ja Fenandro. Möödunud on mõni kuu. Mehis on oma seiklusteel jõudnud Urvarabasse. Sealsed elanikud näivad olevat mures. Üllas Mehis läheb muidugi mõista uurima. Mis siin sünnib? 3 hamba ja 1 sisse torgatud silmaga vanait vastab kurjalt. Kõik on hukas. Mehis pärib rohkema järele. Salapärane püstoliga relvastatud tumesinise kaabu ja mantliga kodanik nimega Fenandro vastab. Seal rabas on miskit kurja. Mis kurja? Tule, ma näitan sulle. Mehis järgneb Fenandrole sohu. Mehis üritab midagi vaikselt öelda, kuid Fenandro kohe keelab. Kui nad on jõudnud sihtpunkti, annab Fenandro käega märku. Ta lükkab hundi nuiad eest. Neile paljastub terve mikroühiskond inimese, koera ja hobuse ristsugutisi, mida Urvaraba tunneb krollide nime all. Pea nagu koeral, keha nagu mehel ja labajala asemel hobuse kabjad. Mehis kohkub. Fenandro juhib nad soost kõrvale ning selgitab. Need elukad seal on krollid, siinse kogukonna õudsemad rüüstajad. Öösiti käivad nad külas ringi ja löövad aknaid sisse. Siit on isegi mõni laps ära varastatud ja viidud. Kuulsin seda kõiki ja veelgi enam ühelt vanalt sõbralt, kes siin elab. Mees, kes krollide pealiku kõrruse pea küla vanemale toob, saab lopsaka summa, nõiutud teemantmõõga ja 2 jõulist päkku pealegi. Mina olen Fenandro, Kagumaade väletäim püss. Kes sina oled? Mina olen Mehis. Meeldiv tutvuda, Mehis. Pakun välja, et teeme koostööd ja jagame autasu 2. Nõnda on kergem ja kiirem. Mehis on nõus. Kõigepealt juhatab Fenandro nad nõiamoor küülija juurde. Fenandro avab oma pungil mündipauna ning ostab moorilt nähtamatuks tegeva mantli ning laseb tal kokata valmis uneauru. Koidul, kui krollid veel magavad, lähevad nähtamatu mantli alla peitunud Mehis ja Fenandro rabasse tööd ära tegema. Nad vingerdavad magavatest krollidest mööda, üritades võimalikult vähe häält teha, kuni lõpuks jõuavad Görruse peatelgi juurde. Seda valvavad 2 täiesti ärkvel ja võitlusvalmis olevat krolli. Mehis ja Fenandro lähenevad neile ning puhuvad uneauru neile ninna. Mõlemad kukuvad plärtsti maha. See aga äratab Görruse tähelepanu, kes telgi avapoole liikuma hakkab. Fenandro võtab välja oma püstoli ning tulistab Görrusele südamesse. See äratab terve krollide hordi tähelepanu. Mehis rebib ruttu Görruse pea otsast ning nähtamatuks tegeva mantli abil põgenevad nad läbi raba tagasi külasse. Nähes peata Görrust langeb krollide moraal ning nad põgenevad kabuhirmus. Külavanem autasustab Mehist ja Fenandrot. Nad saavad mõlemad hobuse, 500 kuldkopikat, mille eest endale igasugu varustust ja teemoona ostavad, ning Mehis saab endale müstilise nõiutud teemantmõõga. Fenandrost ja Mehisest saavad head sõbrad ning nad jätkavad teekonda ühes.